despertador. Un despertador de feriado vale doble. De feriado y viernes. Tiene que ser bien arriba este despertador, ¿no? ¿Cómo levantás a alguien en un feriado? Están todos o volviendo de disfrutar o durmiendo ahí en la familia o con quien estés. Decir, ¿cómo? Yo me tengo que levantar porque por ahí tenés que laburar como nosotros. Sí. Tenés que Es meter difícil. uno muy power hoy para despertar, Flora. Y sobre todo, Dani, si sos el único que madruga en la familia, porque no tenés que hacer ruido tampoco, ¿no? Aprovechar que el resto puede dormir un ratito. Este es el horario perfecto, Dani, porque se nos mezcla la gente que se levanta como siempre para ir a trabajar, la gente que se levanta por la costumbre ya, aunque hoy disfrute del feriado, y después los que llegan, que ayer salieron. Los que todavía no durmieron también nos acompañan en este Con momento. los días tradicionales te vas cruzando con todos los que van a laburar y sentís esa empatía de Sí. estamos todos en la misma, Sí, a las sí. 4. No nos Pero juzgamos. Hoy no hay empatía. La mayoría de los que te rodean a las 4 cuando salís de tu casa para venir un feriado a trabajar, vienen de pasarla bien. Sí, todavía no durmieron, todavía no se acostaron. Pero bueno, acá como siempre, mientras nosotros charlamos, abajo vas a ver nuestro número de WhatsApp. Nos contactás, nos mandás un mensajito, elegís el tema de despertador también, por supuesto. Y el paso siguiente, vas a nuestro canal de YouTube, @amanecerplaylist, donde vas a encontrar el mensajito y vas a encontrar también la playlist donde vamos sumando todas las canciones. Sí. Así que de a poco se va armando la playlist del mes de octubre. Si todavía no nos buscaste, ahí tenés en pantalla el código QR para escanearlo y vas directamente a @amanecerplaylist en YouTube. Así que vamos a ver quién nos escribe A ver. con este súper despertador. Ahí está Lorena. Lorena, ¿qué dice? Hola chicos del Amanecer, los veo todas las mañanas tomando unos mates antes de salir a trabajar y quería pedirles un tema para este viernes como despertador. Bien, Los Ángeles Azules, Bien. lindo para despertarse con Los Ángeles Azules y Nicky Nicole. Dice, me encanta, muy buen fin de semana, así que saludamos a Lorena por elegir este temón para el viernes, para levantar bien arriba y disfrutar también del Y feriado. aparte es súper pegadizo. Sí. Me encanta, vamos.